Ŋa ali kontoŋ, moo-wo-moo too niŋ a kontoŋo la. Ko a ye Facebook labeŋ na de, bari niŋ kumakaŋo niŋ n maŋ niŋ fo, wallahi n niyo te seewoo la. N baariŋ musoolu, n baariŋ musoolu, muŋ ne keta? N baariŋ musoolu, ntolu ɲaŋ na n na kuwolu jiibee kuu la le de. I ye a loŋ ntolu mu musoolu le ti. I ye a loŋ nte mu musoo le ti bii. Kuu jamaalu bi jee le ŋa a loŋ ne niŋ ŋa a ke n ɲoŋ musoo la a te diyaa la n ye. So why not? Like, n be a fo la ɲaadii, n ɲoŋ musoo ye a ke n ɲe a te diyaa la n ɲe. So why not nte fanaŋ ŋa n ɲoŋ musoo treat wo ɲaama? N baariŋ musoolu, wandi kewo ka bula a nooma tana te a la, nte faŋo bulata wandi kewolu nooma le. N batu ŋa example o dii nte faŋo la. Nte futuuta le siiɲaa fula, te ŋa siinaayaa ke le siiɲaa fula miŋ ye a loŋ ko wo kee fuloolu musoolu le be i bulu. N futuuta i, bari janniŋ n be duŋ na jee, a tara a maŋ futuu, n maŋ ke a la feŋ ti. Te kabiriŋ kendiŋo ye n je ko i lafita n na le, ŋa karoo naka la, hakoo la dii la, like I give them a day, a month, that miŋ ye a loŋ ko n ko i ye ne ko niŋ kari-kari, niŋ i maŋ futuu, a loŋ ko n niŋ i la kuwo bota ɲoo bulu le. 3 months. N ka kewo, n ka a jiibee le ŋa a fo a ye. Niŋ i ye a loŋ ko n futuuta kewo miŋ ye musoo be a bulu, taa ɲininkaa, a be a fo la i ye ne haa, wo le fo n ɲe. N ka a fo kewo ye ne ko ŋa 3 months le dii i la, niŋ a tara i lafita n na, n futuu within that 3 months. Niŋ i maŋ futuu within that 3 months, i daa bondi n na kuwo to. Haa. Fuloolu niŋ wolu futuuta le. Haa. Niŋ fuloolu bee ye n niŋ i futuuta le, dooniŋ within 1 month niŋ wo futuuta. Dooniŋ within 2 months a ye n futuu. Dooniŋ bi jee le wo, a tambita 3 months la le, a maŋ futuu. Ŋa n koo dii ɲoo la. Te musoo be a bulu le. Haa. A musoo faŋo ye a loŋ ne ko n niŋ a kee ka diyaamu le. Haa. Bari kabiriŋ ŋa a loŋ ko futuwo niŋ te taa noo la, ŋa n koo ladii, n taata n na haajoo la. So n baariŋ musoolu, niŋ ali ka bula wandi kewolu nooma, ali bula wandi kewolu nooma, Ala niŋ a la kiilaa kuwo la. Ali a jiibee miŋ keta Gambia. Musoo ye jii kandoo la fajindi, a taata a boŋ a ɲoŋ musoo kaŋ, kaatu a ɲoŋ musoo ka bula a kee la nooma. N maŋ a loŋ how long niŋ a kee bi taa kaŋ, I don't know. Te wo musu kiliŋo i ko miŋ ye jiyo bondi n kaŋ, ate mu maaɲoo le ti. So i ye kuwolu je le. N maŋ a loŋ maybe a fanaŋ ka feŋ ne ke nuŋ, miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo kewo teema, maybe a ka wo le miira ko wo le be taama kaŋ a niŋ niŋ teema. Wo le ye a tinna niŋ duniyaa, I said, what goes around comes around. Fo ali buka laa wo kumakaŋo la. Niŋ i ye i ɲoŋ musoo kumbondi, ite fanaŋ ɲoŋ musoo le be i kumbondi la. Haa. So kuwolu taata wo le ɲaama. N maŋ a loŋ de, n maŋ story moyi de, n maŋ a loŋ miŋ be keriŋ de, bari i ye a tandi n na le ko musoo mu maaɲoo le ti. So kewo fanaŋ be doo le nooma. So ate ye a loŋ ne kabiriŋ a ka bula niŋ kewo nooma, aniŋ niŋ kewo, miŋ na tambita i teema. Wo le ye a tinna n ka a fo kewolu ye ko, n baariŋ kewo, i daa soroŋ. I daa, i be wo le soroŋ na niŋ i lafita kayiroo soto la i la buŋo kono. Niŋ i ye musoo je i lafita a la, musoo waliŋ i lafita a la le de. Bari kana i la musu doo ŋayibe niŋ musu dooyaa. Niŋ i ye a je maaɲoo doolu ka naa i ka futuu, i buka i la musu kee baa horoma, i buka a buuɲaa, a sunta kewolu la. Kaatu ite kewo miŋ taata wo maaɲoo ɲini, i ye a tandi maaɲoo ɲiŋ na le ko, n na musu kee baa maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke buu ti. Suuta niŋ tiliŋ, i kee la musu kee baa too tiɲaa i la maaɲooyaa la. Ite ye a expect le ko niŋ wo maaɲoo naata wo suwo kono, a te ite faŋo buuɲaa la, ite faŋo miŋ mu kewo ti. Kaatu a ye a je le ko ite maŋ ke feŋ ti, so a te i buuɲaa la. A te i buuɲaa la, a te i horoma la, i la musu kee baa the same thing. So niŋ ite taata, i wulita i ko a ye i je, a ye i niŋ musu doo ka taa, a be a je la le ko miŋ ka tambi nuŋ i niŋ a teema, ite ka miŋ fo a ye, whatever. Hakiloo be wo le dii la, a be a miira la ko wo le fo niŋ i ye. N baariŋ musoolu, ali a bula ka bula kandi wandi kewolu nooma. Ali a stop. Ŋa a bula. Batu ŋa n faŋo konti jee, baawo nte faŋo be kenseyaa la. Ali ŋa a bula ka bula wandi kewolu nooma for no reason. Niŋ i be bula la wandi kewo nooma futuwo la, within 3 months, niŋ kewo niŋ i maŋ futuu, fataa a la. Fo ite ye a moyi ite le barakata a la musoo ti. A la musoo miŋ be suwo kono, ite le barakata wo ti. Musu jamaalu buka bula niŋ kewolu nooma niŋ a maŋ ke interest. As far as i ye a je wandi kewo ka bula i nooma, a be kodoolu dii la i la rek, a be i pampa la rek, ite ka wo enjoy ne, ite le bula la wandi kewo nooma. I jamaalu be kono, intérêt, wo le ka i bula jee. A kuwo maŋ diyaa n ɲe de. A maŋ diyaa n ɲe ko i ye jii kandoo la boŋ n na ɲoŋ musoo kaŋ de. Bari musoo miŋ fanaŋ ye a ke a la métier ti, ite la métier mu miŋ ti, wo loŋ ka bula wandi kewolu nooma. Jii kandoo niŋ faŋo dooyaata le ka wo boŋ ite kaŋ. Niŋ mu example le ti, it's a big example to all of us. Haa. Niŋ i ye a loŋ ko wandi kewo, a ko i ye ne ko n lafita i la, i niŋ a be finti la, i niŋ a be kuwolu ke la, 3 months ite a maŋ i futuu, fataa a la. Bo a bala, i ye fataa a la totally. Ite niŋ kewo niŋ ka a faŋ forcé kaŋ. A la musoo faŋo kumandi, a fo a ye ko n lafita le i diyaamu i kee. A fo a ye fata n na, a ye bo n nooma. Nte be a ke la le, nte. Niŋ kewo ka bula n nooma to an extent, ŋa i wo, n ko stop calling me. Don't talk to me. Don't come close to me. You continue doing it. Ali niŋ a tara ite la musoo ye nte loŋ na, a ye n na number block le. N be special number le ɲini la miŋ ye a loŋ ko n be message o dammaa le kii la a ye. Ŋa a fo a ye ko diyaamu i kee, a ye fata n na. Puru saama a si a loŋ ko n buka bula a kee nooma, a kee le ka bula n nooma. N baariŋ kewolu, ali ali faŋ so kayiroo la. Musoo miŋ be i la buŋ kono, a ye i ɲaafaa le, a ye kuwo bee ke. Ali ka ntolu hadi 5000 je niŋ internet o to, n ka wo le fo i ye de, ntolu ɲaa jaariŋolu. Ali be n je la jaŋ, n be podiŋ podiŋ na, n be kuwolu keŋkeŋ keŋkeŋ. N baariŋ kewo, musoo miŋ be i buloo la barika te hadi fayi ti, i niŋ i la musoo ye a domandomaŋ. Ali a bula ka bula musoolu nooma. Ite niŋ i be bula la musoo nooma, ŋa ɲiŋ fo i ye. Atolu jamaalu ka musoolu ɲini le, ali ye i naati suwo kono. First thing i ka miŋ ke, wo le i la maaɲoo. I ka wo le ke, i ka jutu wo la foloo la. Gaaruwalle bambaloo i ka tu wo le la. Gaaruwalle rek. Maaɲoo jamaalu ka gaaruwalle ke, bari nte ŋa musu keebaalu doolu fanaŋ je le minnu ka gaaruwalle ke. Ite musoo jamaalu bi jee, moo bee jusoo maŋ ke ko hadi fayi ka a fo n batu ŋa kuwo ignore. Jamaalu buka a ignore noo. Niŋ internet jamaanoo, TikTok. Saayiŋ i be a je la i la musu keebaa be a la TikTok a be gaaruwalle la. Maaɲoo be TikTok a be gaaruwalle la. Bari musoo, atolu, no, musoo la kuwo ka nte jaahali le. Atolu la wo keemaa, fo i ye ali faa le. Atolu be ali la nonsense o miŋ bee la, ali be ɲoo faa la. Ali be ali la moriyaa la duuma, fo atolu ka wo faa le. Ko ite miŋ ye jii kandoo boŋ, ite mu kee la maaɲoo le ti. So, okay. Ŋa a ke teŋ ko ite la barikata ka tambi musu keebaa ti. Musu keebaa bi jee, i ye ite laa musu keebaa kaŋ. Saayiŋ biriŋ ite fanaŋ naata, i ko i be doo laa de ite kaŋ, ite ko i lafita miŋ ne ke la. Hey, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye a moyi. Nte musoo miŋ ye a loŋ ko i maŋ tuluŋ. Kabiriŋ ite kee be ɲini kaŋ a maŋ i soto tuluŋ siloo la, i maŋ i ɲoŋ musoo kumbondi. Wo de niŋ musoo naata a ko a be i kumbondi la, wo a jarita le fo i ye diwiliŋ kandindi i ye a boŋ a sisoo kaŋ. Haa, wo tana te wo la. Bari ite miŋ ye a loŋ ko, kabiriŋ i ka duŋ niŋ kewo to, i ye a loŋ ne ko musoo le be a bulu. I ye i la tilimbaliyaa bala firiŋolu bee tiliŋ wo musoo la. Ite naa, ite ko musu doo taa bala firiŋo tandi la i la. Jamaa le ite ti. Ali fatawandi kewolu la, nte la kumoo bee taata a naata. N baariŋ musoolu, ali ŋa fatawandi kewolu la. Niŋ i taata faŋ fo i niŋ wandi kewo futuuta, ali la futuwo banta, feŋ te naa teema, especially diŋ te naa teema, fataa a la. Wandi kewo le mu a ti, fataa a la, kana soŋ communication faŋo ye duŋ i niŋ a teema. Kewo ye a kata ɲaa wo ɲaa ko puru i niŋ a ye diyaamu, i baŋ far. You don't need that man in your life anymore. You know why? You were married before. You don't have no kids. So what? Why should you talk to that man? For what reason? He was your husband. He's no longer your husband. So a bula a niŋ a la musoo ye a la futuwo ke a ye tembe. Kaatu always niŋ a hakiloo ka ite maa, a ka ite kumandi, a niŋ ite ka kacaa. Kumakaŋolu doolu bi jee i ka a fo a ye, i ka i la i ɲoŋ musoo le kumbondi, because kuu be kuu to, i be a naasindi la a niŋ a la musoo teema le. So kuu kiliŋ ko le fo musoolu ye, kana soŋ, moo kana soŋ. Ali nene kaakari soŋ faŋ, ali ka ali ɲoŋ musoo kumbondi. Nte wo de nte. Nte wo faata n taata n na kaburoo kono, n be tiliŋ na jee le. N nene maŋ musu dookuu, n daa te musu la kuu to, n niŋ kewo miŋ be kanoo la faŋ, n buka a dookuu sakantuma musu. Niŋ i be n kanu la, i be n kanu la Ala niŋ a la kiilaa le, wo ye continue a ye taa. Niŋ wo te taa, taa i la haajoo la, ŋa taa n na haajoo la. Period. Ali fatawandi kewolu. N baariŋ musoolu, ali fatawandi kewolu. Ali ka ɲiŋ chicken change miŋ ɲini niŋ wandi kewolu bulu. Saama niŋ atolu fanaŋ taata, ali ye ali keelu soto. I be bula la ali keelu nooma le, i ye i la chicken change domo. Ha? What goes around will always come around. So ali te a dookuu wo la, n ka wo le fo ali ye, n baariŋ musoolu, ali wuli ali te a dookuu wo la. Ntolu la dindiŋyaa waatoo, ntolu ka taa wuloo le kono. Feŋ te wuloo kono m buka miŋ ɲini ŋa baluu a la. Bari atolu bii, atolu ka ali te wo ke la, feŋ wo feŋ kewo le be ali dii la le. Wo le ye a tinna ali bi taa labaŋ na dimbaa le kono, ali buloo be labaŋ na wo dimbaa kiliŋo le kono. You want everything to be easy. At the end, you end up doing something that will mess up your life. Ŋa ali daani, ali sabari, ali ŋa sabari. Ali i bula i ye a futuu, Ala ko i ye a futuu fo naani, niŋ i ye a noo i bula i ye a futuu. Ite si i la gap, i la palaasoo, woto garder jee ye beteyaa. Toomaalu wolu maŋ important. Ŋa ali daani, i ye a moyi. Ali fatawandi kewolu la. Niŋ kewo maŋ i futuu, fataa a la. Wandi kee tuluŋo ali ŋa a bula. Nafaa te a la, too tiɲaa kenseŋ i be wo le soto la jee. Muŋ na niŋ noŋo too maŋ tiɲaa, fo le saayiŋ. Ate ye a faŋo dii duniyaa. Haa?